le mouton qui grimpait aux étoiles. Il était une fois, dans un vallon paisible, un petit mouton au pelage doux comme un nuage. Il s'appelait Luno, car il aimait plus que tout observer le ciel la nuit, tandis que les autres moutons dormaient bien au chaud, sous les étoiles. Luno restait éveillé, les yeux levés vers les constellations. Chaque soir, il attendait un moment très particulier. Car lorsque la lune atteignait le sommet du ciel, une étoile brillante descendait lentement, dessinant dans l'obscurité un chemin lumineux, comme un ruban d'or suspendu dans l'air. « Regarde, elle est là !» murmura Luno émerveillé. « Encore cette étoile ?» grogna un vieux mouton au loin. « Ce n'est qu'un reflet, va dormir. »« Non, elle bouge, elle danse, elle trace un chemin !» répondit Luno, les yeux pétillants. Il s'approcha du bord de la colline et s'allongea dans l'herbe fraîche. La lumière douce de l'étoile illuminait le pré d'une clarté féerique. Le vent soufflait doucement, comme s'il chuchotait des secrets venus du ciel. « Tu ne dors toujours pas, Luno ?» demanda Doucine, une brebis curieuse venue s'installer à ses côtés. « Chut, regarde, elle descend encore ce soir. Elle me montre quelque chose, j'en suis sûre. » « C'est peut-être un rêve que tu fais les yeux ouverts, » souffla Doucine, attendrie. « Ou peut-être un chemin pour ceux qui osent te rêver, » murmura Luno. La traînée lumineuse s'étendait à l'horizon, disparaissant derrière les collines. Luno sentit son cœur battre un peu plus fort. Une envie étrange, douce et excitante grandissait en lui. Chaque nuit suivante, il revenait à la même place. Il observait l'étoile tracer le même sentier doré, toujours à la même heure, toujours avec la même lenteur délicate. Parfois, il croyait entendre une mélodie lointaine accompagnant sa descente. Un soir, alors que la rosée perlait sur l'herbe et que les autres moutons s'étaient endormis, Luno murmura à voix basse « Je veux savoir d'où elle vient. Je veux suivre ce chemin, même si c'est juste pour une nuit. » Doucine, qui avait entendu, leva la tête. « Tu es bien courageux, Luno, mais et si tu tombais ?»« Et si je ne tombais pas ?» répondit Luno avec un petit sourire. « Alors, promets-moi de revenir et de me raconter ce que tu verras là-haut. » Promis. Et ses yeux brillèrent presque autant que l'étoile. Cette nuit-là, Luno ne dormit pas. Il resta là, à contempler le ciel, le cœur empli de questions, de frissons et d'envie. Il savait que le moment approchait. Le vent soufflait un peu plus fort, comme pour l'encourager. L'étoile dansait au loin, dessinant doucement la route des rêves. Ce soir-là, alors que le ciel s'était paré de son manteau d'encre étoilée, Luno sentit son cœur battre plus fort que jamais. Il se tenait au bord du pré, les yeux rivés vers l'étoile qui, fidèle à son habitude, descendait doucement en traçant son chemin lumineux. Une lueur dorée baignait tout autour de lui, et l'air semblait chargé de promesses. « Ce soir, je vais suivre ce chemin », murmura Luno à voix basse, plus pour se convaincre lui-même que pour être entendu. « Es-tu sûr ?» demanda Doucine, qui était venue s'installer près de lui, les yeux grands ouverts d'inquiétude et d'admiration. « Oui, je dois savoir où il mène. »« Sois prudent, Luno. Ce chemin est fait de lumière. Mais personne ne sait ce qui t'attend là-haut. » « Je le sais, mais parfois il faut oser pour découvrir des merveilles. » Le mouton prit une profonde inspiration, puis posa doucement sa patte avant sur le sentier d'étoiles qui brillait devant lui
comme un pont suspendu dans la nuit. À peine eut-il touché cette lumière scintillante qu'une sensation douce et légère l'envahit. Miyawa, ses sabots ne touchaient plus la terre et il se sentit porté, comme s'il flottait sur un nuage. « Ça marche, je monte !» s'exclama-t-il, le souffle court d'émerveillement. À chaque pas, la lumière semblait s'adoucir sous ses sabots, l'enveloppant d'une chaleur réconfortante. Peu à peu, le paysage familier du pré devint minuscule sous ses yeux, remplacé par un ciel immense et étoilé. Sur son chemin, Luno rencontra bientôt des lucioles qui dansaient en formant de petites notes brillantes. Elles jouaient une douce mélodie qui réchauffait le cœur. Une luciole au corps d'or se posa sur sa laine. « Bonjour, voyageur des étoiles. Que fais-tu si loin de la terre ?»« Je suis Luno. Je suis monté pour suivre le chemin que trace l'étoile du soir. »« Alors écoute bien, ce chemin est aussi un chant. Suis la musique et ne crains rien. » Luno hocha la tête, le cœur rempli de gratitude. La mélodie des lucioles semblait guider ses pas, et les étoiles brillaient plus fort à chaque avancée. Plus haut, le chemin lumineux passa au-dessus de nuages doux et moelleux. Luno s'y posa un instant, émerveillé par la sensation de marcher sur du coton. Là, il entendit une voix basse et chaleureuse. « Bienvenue, petit mouton courageux. » Un nuage souriant s'étira doucement, dessinant une forme accueillante. « Je suis nuageux, gardien des cieux. Je veille sur ceux qui osent grimper vers leurs rêves. »« Est-ce que beaucoup viennent par ici ?» demanda Luno curieux. Peu osent franchir ce pont de lumière. Mais ceux qui le font trouvent des merveilles qu'ils n'auraient jamais imaginées. Luno sentit un frisson d'espoir le traverser. Il se redressa, prêt à continuer l'ascension, encouragé par les paroles de Nuageux et la musique des lucioles. « Merci, Nuageux. Je ne savais pas que le ciel pouvait être aussi doux. Garde cette douceur dans ton cœur et elle te guidera toujours. » Luno reprit sa marche sur le chemin d'étoiles, chaque pas le portant plus haut, plus loin. Le vent caressait sa laine, les étoiles lui chantèrent des secrets et l'inconnu ne l'effrayait plus. Au bout d'un moment, il aperçut une lumière plus intense, une sorte de jardin suspendu dans le ciel, où des étoiles scintillaient doucement, comme des fleurs magiques. « Voilà, le jardin des étoiles », murmura Luno, les yeux brillants de bonheur et de curiosité. Il savait que son aventure ne faisait que commencer, et que ce lieu mystérieux allait lui révéler des merveilles insoupçonnées. Luno avança lentement vers le jardin suspendu, émerveillé par la lumière douce qui l'entourait. Des milliers d'étoiles, petites et grandes, brillaient comme des fleurs dans ce lieu magique, chacune vibrant d'une lumière différente, comme si elle gardait un secret unique. « Regarde, Luno !» chuchota une étoile toute brillante, s'approchant doucement de lui. « Ici, chaque étoile protège un vœu. » « Un vœu ?» demanda le mouton, intrigué. « Oui, un rêve ou un souhait qu'un enfant a fait. Nous les gardons précieusement pour qu'ils puissent un jour se réaliser. » Luno regarda autour de lui, fasciné par la multitude d'étoiles qui semblaient murmurer entre elles. Certaines étaient éclatantes, d'autres paraissaient faibles, presque éteintes. Il s'approche d'une étoile pâle, à peine scintillante. « Pourquoi cette étoile brille-t-elle si faiblement ?» demanda-t-il. « Parce que le vœu qu'elle protège
et presque oubliés, répondit l'étoile d'une voix douce. Les rêves doivent être nourris par la croyance et l'espoir. Quand ils sont délaissés, la lumière faiblit. Le cœur de Luno se serra en pensant à tous ses rêves qui pourraient disparaître à jamais. Il comprit alors l'importance de cette mission. Il ne suffisait pas de grimper au ciel, il fallait aussi protéger la lumière des étoiles. Alors qu'il explorait le jardin, une étoile plus âgée s'approcha de lui. Elle avait une lueur chaleureuse, comme une grand-mère pleine de sagesse. « Bienvenue, jeune mouton. Je suis Stella, la gardienne des souvenirs des rêves. » « Enchantée, Stella. J'ai suivi le chemin d'étoiles jusqu'ici. Je veux comprendre pourquoi certaines étoiles brillantent moins. » « C'est parce que les enfants ont parfois peur d'espérer ou oublient de rêver, » expliqua Stella. Et sans rêve, les étoiles perdent leur lumière. Luno pensa à Doucine, à ses amis du pré, à tous ceux qui regardaient parfois le ciel, sans vraiment y croire. « Comment puis-je aider ?» demanda-t-il avec sincérité. Stella sourit doucement. « En racontant ton propre rêve chaque soir, en parlant de cette étoile du soir qui guide les cœurs, tu apporteras de la lumière. Tes histoires raviveront les étoiles endormies. » Luno hocha la tête, déterminé. Il s'assit au milieu du jardin, entouré d'étoiles qui semblaient se l'écouter avec attention. « Chaque nuit, quand je regarde le ciel, je rêve de grimper aux étoiles, de suivre ce chemin lumineux, » commença-t-il d'une voix douce. « Je rêve d'un monde où chacun croit en ses rêves, même les plus petits, où les étoiles ne cessent jamais de briller, même dans les moments sombres. » À mesure qu'il parlait, la lumière autour de lui grandissait. Les étoiles fatiguées semblèrent se réveiller, leur lueur devenant plus vive, plus chaude. « C'est magnifique, » murmura Stella. « Ton rêve leur donne la force de briller encore. » Luno sourit, touché par ce miracle. Il comprit que son voyage n'était pas seulement une aventure, mais une mission précieuse. « Je promets de revenir chaque soir pour raconter mon rêve, » dit-il avec conviction. « Et ainsi nous garderons la lumière vivante, ensemble. » Alors que la nuit avançait, le mouton sentit la douce chaleur du jardin l'envelopper. Il savait que demain, il continuerait son voyage, guidé par l'étoile du soir, prêt à devenir le gardien des rêves lumineux. Le lendemain soir, alors que le vent soufflait doucement dans le préa, Luno leva la tête vers le ciel. Comme chaque nuit depuis son voyage, l'étoile du soir descendit lentement, traçant son sentier lumineux à travers les cieux. Le mouton s'élança avec joie sur le chemin scintillant. Il connaissait désormais chaque pas, chaque lueur. « Te revoilà, Luno », murmura une luciole en virevoltant autour de lui. « Le ciel t'attend. »« Et moi, j'ai un rêve à raconter, » répondit le mouton avec un sourire. Arrivé dans le jardin suspendu, il fut accueilli par les étoiles, qui palpitaient de lumière à son approche. Certaines qui avaient autrefois perdu leur éclat brillaient de nouveau, comme réveillées par la voix du mouton. « Raconte-nous ton rêve ce soir encore, Luno », chantaient les étoiles d'une même voix. Le mouton s'assit au centre du jardin céleste, là où la lumière était la plus douce. Il ferma les yeux un instant, puis parla. « Cette nuit, j'ai rêvé que tous les moutons pouvaient grimper aux étoiles, qu'ils n'avaient pas peur de tomber, qu'ils osaient sauter de nuage en nuage pour découvrir la beauté du ciel. J'ai rêvé que les rêves étaient des ponts et qu'ils unissaient les cœurs. » Un silence flottant s'installa, rempli d'émotion.
Puis une étoile jusque-là éteinte s'illumina soudainement. Elle s'appelait Nova. « Ton rêve ressemblait à celui d'un enfant qui avait peur du noir, » dit Nova rayonnante. « Grâce à toi, il a de nouveau osé rêver cette nuit. » Luno baissa les yeux, ému. Il comprenait maintenant. Ses rêves, partagés avec sincérité, voyageaient dans le monde, touchaient les cœurs et rallumaient en des étoiles. Stella, la vieille étoile sage, s'approcha de lui avec tendresse. « Luno, tu es devenu plus qu'un rêveur. Tu es désormais le gardien des rêves. »« Moi, un gardien ?» s'étonna le mouton. « Oui, car tu veilles sur la lumière des autres. Tu leur rappelles qu'un rêve, même tout petit, peut faire briller une étoile pour toujours. » Luno sentit une chaleur nouvelle dans son cœur. Il regarda autour de lui, ce ciel devenu plus vivant, plus éclatant grâce à un simple rêve raconté avec amour. Depuis ce soir-là, chaque nuit sans exception, le mouton grimpait aux étoiles. Il racontait des rêves inventés, des souvenirs heureux, des souhaits doux comme l'herbe fraîche. Et les étoiles, en retour, dansaient de lumière. Doucine, restée dans le pré, regardait Luno disparaître chaque soir dans la traînée brillante. Un soir, elle murmura à son tour un rêve à la lune. Et dans le jardin suspendu, une étoile brilla un peu plus fort. Ainsi naquit une tradition. Chaque mouton, chaque oiseau, chaque enfant pouvait faire briller une étoile rien qu'en rêvant avec le cœur. Et Luno, le petit mouton rêveur, devint le gardien de ce monde merveilleux où les rêves faisaient scintiller le ciel. Moralité de l'histoire. Un rêve, même tout petit, peut illuminer les nuits les plus sombres. Il suffit d'y croire, de le partager, et une étoile s'allumera pour toi aussi.